Üleneja on tuntud kui kehakunstnik või kunstnik, kes töötab enne kõike ise enda kui kunstiteosega. Sellepärast on väga olulised Üleneja kostüümid, kes Kumus näitusel Gootika surm on käinud, seal on väljas Üleneja luige kostüüm. Aga Üleneja on võrdlemisi kitsi olnud teistele riideid tegema. Ja nii palju kui ma tean, ei ole ta üldse tegelenud meeste moega. Nii et kui keegi tahab omale saada tükikest Üleneja meeste moodi, siis ma arvan, et enam lähemale minna ei saa.